idol. Dami! Tumakbo sa idol. Dami, idol! Allah. Yes. Allah. Grabe. Ano nangyari? Ba? Grabe. Karpa. Nagsitalunan. Yan na. Manalo. Dami, idol! Halangan mo dyan! Grabe yan. Yan ang sinasabi ko. Buenas, idol! Buenas, champa! Bravo! Karpa, may karpa dyan? Karpa! Bravo! Idol! Panalo. Bravo! Grabing ginawa. Grabing ginawa mo, idol. Bravo! Lumabas yung iba! Lumabasan! Halangan mo, idol! Ikarpata! Ayan. Orange. Ano, idol? Bravo! Dami ulam! Dami ulam, idol! Panalo ka. Dami tayong ulam ito! Dami pa sa paa ko! Sa kamo eh. Ganda, idol po yun, ha? Panalo. Ganda, idol! Actually, huli ako yun. Huli ka? Yung video na lang. Grabe no? Dami no? Ay! Kita niya mga idol, oh. Dami ulit niya. Dami no? Yan ang sinasabi nila. Grabe. Sigurado na yung dalam niya eh. Ni Marindong. Nakaraan, viral din sa akin. Sa ganyan eh. Naglolo connection yung ano mo. Naglulo. Oh. Kamu na sa... Dami oh. Ang laki. May orange pa oh. May orange pa. Wala yung karpa. Wala oh. Pero sige lang. Sige lang. Marami naman yan. Sa likod ko no. Ganun no. Pinagpaban ko doon yung bro. Pili doon kasi nalabas yung mga doon eh.